van hulle staan eers die kakapperei wat hulle my so reg nie. Jy moet gaan doen dus. Ja, hulle moet Jealousy. Seker baba doekie wat kom en daar leer. Why not? Huh? Okay, los maar asseblief net vir baie lank uit, okay? Los maar asseblief net vir baie lank uit. Kom bij die mensen. Ze moet een mooi wijs girl. Check haar. Hierdie liggie. French. Cute. Love it. Stunning. Okay. Nou kan ik maar los. Okay. Thanks my darling. Mama was een plezier. Mama was een plezier. Can I please have my phone? Nou kan ik mama zijn phone teruggeven. Dat is het verwijder. Maar darling. Nee, los op zet, dus te veel dan. Zet graag even maar jullie denkie daar binnen. And please take your glasses and shit with you. Thank you very much. Thank you very much. Oké mensen. Jullie allemaal een lekkere dag verder. Dankie. We gaan naar die live end.